Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ yawˇ jawˇmawˇ te ce, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ce g'a te ce pa taw, G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ daꞈ leh, jawˇmawˇ Daˍviˆ htaꞈ jawˇmawˇ te tuˬ awˬ liˇ yuˬ ce yaˇ. Jawˇmawˇ Daˍviˆ htaꞈ kawˆ liˇ Saˍmo-eˍlaˆ k'ai leh kawˆ liˇ yuˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsehˇ yaˇ paˍ Daˍviˆ ha liˇ yuˬ ce yaˇ. Yeˍsehˇ chi ve awˬ yaˇ paˍ suhˍ g'aˇ cawˬ ce yaˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ g'awˬ awˬ htaˇ ngawˇ ve awˬ hkiˇ awˬ ngaˇ daꞈ jaˇ ce yaˇ. Awˬ nuˬ miˇ nuˬ hk'a leh awˬ shiˍ laiˬ laiˬ cawˬ ce yaˇ. Aˬ mehˍ kaˇ laˇ teˇ hpaˍ te leh g'a leh dawˇ ngawˇ ve, chi hk'e cawˬ ce hk'e te leh, Saˍmo-eˍlaˆ yawˇ Yeˍsehˇ geh k'ai leh, nawˬ yaˇ paˍ jawˇmawˇ te tuˬ G'uiˬsha liˇ yuˬ tuˬ ngaˬ la peꞈ yaˇ oˬ leh k'oˆ htaˇ, chi ve hpaˇ yaˇ oˬ, awˬ viˉ taˍ leh teˇ maˇ peꞈ teˇ maˇ teˇ g'aˇ le maˇ heˆ lawˬ. Daˍviˆ chi hpaˇ teˇ maˇ yawˇ hk'aˬ ve liˇ maˇ heˆ ve yaˇ pa taw, nawˬ yaˇ paˍ cawˬ sheˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ teˇ maˇ cawˬ sheˍ awˬ yawˇ na coˇ lo haiˬ peꞈ hk'aw lo yawˇ nehˉ hawˬ chehˇ haw leh k'oˆ ve, yawˇ a ca shiˍ leh yawˇ a jawˇmawˇ te ve taw leh chi hk'e kuˉ leh yawˇ a liˇ yuˬ sheˍ yaˇ oˬ. Chaw yaˇ dawˇ laꞈ sheˍ g'awˬ, jawˇmawˇ te yawˇ lehˬ chaw nuˇ chaw daꞈ maˇ te, awˬ to nuˇ te teˇ hpaˍ htaꞈ liˇ yuˬ tuˬ leh dawˇ leh, mvuhˇ hehˉ suhˍ laˇ ve yaˇ. Hk'e liˇ G'uiˬsha nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hpu ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ hehˉ teˇ hpaˍ g'awˬ awˬ htaˇ ngawˬ leh jaˇ chi te law, awˬ htaˇ ngawˬ leh kuˉ ce law, awˬ htaˇ ngawˬ leh haꞈ yuˬ ce law. Hk'e liˇ ngaˬ awˬ htaˇ maˇ ngawˬ mehˍ, chaw yaˇ nyi ma htaꞈ ngawˬ leh ngaˬ liˇ yuˬ sheˍ oˬ leh chi hk'e kuˉ ce yaˇ oˬ. Hk'e maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi ngaˬ dawˇ ngawˬ gaˇ sheˍ g'awˬ lehˬ, both outward and inside its appearance is important to our life. Ngaˬ awˬ nyi ma maˇ dawˇ ngawˬ gaˇ yaˇ mehˍ. Awˬ htaˇ lo nawˬ te ce haꞈ chaw yaˇ ngawˬ leh henˇ yuˬ tuˬ liˇ g'a te ce yaˇ oˬ. Nyi ma awˬ hk'aw lo nyi ma daꞈ leh G'uiˬsha liˇ yuˬ leh G'uiˬsha yehˇ g'a tuˬ chaw liˇ nawˬ loˍ ce yaˇ oˬ. Normal person, normal good worker leh normal good leader teˇ hpaˍ ve out appearance good looking, inside leh your heart good heart, good leader. Awˬ to awˬ hkiˇ awˬ ngaˇ g'awˬ hk'a nehˉ g'a shawˍ g'a daꞈ ve teˇ g'aˇ lehˬ, nyi ma taˍ hk'aˇ ceh nyi ma daꞈ yehˇ maˇ g'a awˬ hk'e te te ve, G'uiˬsha ngaˬ g'awˬ nawˬ ha yehˇ g'a chehˇ daꞈ jaˇ yaˇ pa taw mehˆ g'uˇ suhˍ hk'a te G'uiˬsha k'oˆ ve nawˬ yaꞈ chi Saˍmo-eˍlaˆ k'oˆ ve G'uiˬsha k'oˆ ve, hk'e te ve, yaꞈ nyi dawˇ gaˇ ce g'awˬ, both outward appearance leh nawˬ ve a miˇ nyi ma awˬ hk'aw lo inside chi ve htaꞈ balance g'a te law. Oˇ hk'e mehˉ ve a nyi a sha te teˇ yanˇ htaˇ baˬ cawˬ sheˍ yaˇ oˬ, baˬ cawˬ sheˍ yaˇ oˬ. Balance g'a hpehꞈ piˇ law. Nyi ma maˇ g'a cawˬ law. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ ve lehˬ, nyi ma awˬ hk'aw lo daꞈ chehˇ ve awˬ htaˇ lo a yeˇ maˇ heˆ awˬ ceˇ. Hkiˬ nuˉ le teꞈ hpawˇ ngaˬ ve awˬ daꞈ ma teꞈ nuˉ teꞈ hpawˇ hkiˬ nuˉ pehˇ nehˉ nuˉ gu yehˬ lu k'ai maˇ heˆ. Nawˬ acceptable mehˉ laˇ. Nawˬ hk'oˆ taw ma teꞈ gaˇ chehˇ le, saˍ laˍ hkaˍ niˇ hk'oˆ ma k'awꞈ ca laˇ teꞈ gaˇ chehˇ le, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ naˉ ve nawˬ nehˉ mehˉ tuˬ hpaˇ bon cawˬ yaˇ hk'aˬ hk'aˇ hk'awꞈ te yaˇ pa taw, hkiˬ nuˉ teꞈ hpawˇ teˇ maˇ nuˉ ve laˇ yaˇ pa taw chaw yaˇ hk'e le nawˬ acceptable. Ngaˬ ve pastor nawˬ ma teꞈ nawˬ ma loˍ maˇ heˆ. Leh chi pa taw a nyi chehˇ nyi nyi chi awˬ hk'aw lo balance cawˬ ye leh balance g'a cawˬ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'awˬ a nyi hteˇ cawˇ daꞈ kehˬ tuˬ yawˇ ve awˬ suhˍ a yuˬ leh a nyi ve baˬ tcuhˉ k'ai yaˇ. Hk'e liˇ a nyi g'awˬ, a nyi ve awˬ to chi ve daꞈ tuˬ daꞈ kehˬ tuˬ a kuˬ chi ve shawˍ leh awˬ ngaˇ cawˬ tuˬ mawˬ tcuhˉ leh daꞈ tuˬ g'a te yaˇ. Awˬ to awˬ ngaˇ hkawˇ tawˍ cawˬ leh, daꞈ chehˇ liˇ chaw mawˇ maˇ tcuhˉ ve, hiˉ ve, oˇ ve naˬ oˇ ve, puˇ teˇ hk'aˇ hpehꞈ ve law leh, awˬ naˉ tawˍ teˇ hk'aˇ yaˇ, awˬ naˉ tawˍ teˇ hk'aˇ yaˇ heˆ ve, nuˬ leh, shu viˬ lo k'ai maˇ hpehꞈ leh hk'e hpehꞈ law. Hk'e pa taw a kaˉ a yuˬ leh a nyi ve awˬ to htaꞈ tcuhˉ hpu tcuhˉ kehˬ leh awˬ ngaˇ g'a shawˍ leh daꞈ tuˬ chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ g'a te ce yaˇ oˬ. Hk'e maˇ k'oˆ, teꞈ tuˬ teꞈ ve leh leh, pehˬ shiˍ tcuhˉ yeˬ te leh shu viˇ lo le ngawˬ leh mawˬ leh, shiˍ laiˬ law maˇ ceh maˇ chehˇ maˇ hpehꞈ law maˇ ceh maˇ a nyi liˇ taꞈ te hehꞈ. Ngawˬ daꞈ la leh ngawˬ shaˍ la, a kuˬ piˍ le ka daꞈ daꞈ ve kiˬ le ngawˬ leh ve cawˇ hk'aˬ hk'aˬ a ve leh, hk'aˬ nehˬ maˇ lo shaw ve ca taˇ te hehꞈ leh, hk'e te teˇ hpaˍ ca maˇ shu viˇ lo ca ngawˬ leh mawˬ leh, dawˇ ve teˇ hpaˍ dawˇ yeˬ le ve hpaˍ cawˬ ve yaꞈ pa taw, a nyi ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ leh awˬ suhˍ tsuhˇ hk'a laˬ chi ve a nyi g'a ha shaˍ lawˬ. Maˇ ha shaˍ chehˇ ve a nyi teˇ shaˍ laˬ nyi seh kawehˇ te leh, awˬ chi nawˬ ve awˬ hk'aw lo nyi ma hk'aw cawˬ laˬ pa taw, awˬ chi chi ve kawˆ caˍ ve a nyi teˇ nyi nawˬ ve awˬ ceh htawˇ laˬ keh daꞈ jaˇ sheˍ. Chi pa taw awˬ yanˇ awˬ yanˇ geh ve kaˇ laˇ chi teˇ hpaˍ yawˇ ve suhˉ tcuhˍ haˉ caˍ chi teˇ hpaˍ haꞈ awˬ yanˇ geh ve awˬ daꞈ ma te chehˇ leh gaˇ ve yaw. Hkeh yuˬ leh, shawˍ htawˇ hk'a shawˍ nuˇ hk'a leh taˍ laˬ teˇ nyi kawˆ tawˇ ve chi ve keh daꞈ jaˇ. A nyi ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo daꞈ tuˬ kehˬ tuˬ nawˬ leh ngaˬ te maˇ g'a a. G'uiˬsha awˬ suhˍ yuˬ leh a nyi tsuhˇ hk'a pa chi ve a nyi g'a ha shaˍ lawˬ mehˍ. Maˇ ha shaˍ chehˇ ve, a nyi hk'a k'awꞈ nawˬ, kawˆ caˍ kawˆ te ve laˬ ve, suhˉ ceh g'a te g'a daꞈ ve, leh daꞈ jaˇ uiˍ jaˇ ve ve, nawˬ ve nyi ma oˇ ve venˇbaˆ pa taw, venˇbaˆ deˇ oˇ ve pa taw leh nyi ma chi awˬ hk'aw lo nyi ma yuˬ la mvuh la leh teˇ ceuˬ ve teˇ ceuˬ awˬ ceh awˬ hk'aw lo luˬ sheˍ shiˉ sheˍ awˬ hk'aw lo ve law hk'e pa taw le g'a ha shaˍ lawˬ. Yaꞈ nyi a nyi ve awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi teˇ hpaˍ awˬ htaˇ lo liˇ chaw yaˇ geh lo chehˇ g'a tuˬ, nawˬ la lo nyiˇ teˇ lo k'ai liˇ, nawˬ ngaˬ geh miˬ liˇ te chehˇ mehˍ a. Shu hkanˇ hpu ceh k'o te tuˬ, bon yehˬ lo k'ai liˇ shu geh yiˇ miˬ ve te chehˇ leh mehˍ a, ngaˬ nawˬ geh miˬ hpehꞈ a. Leh kuˉ g'a tuˬ mvuhˇ g'a tsuhˇ lawˬ. Daꞈ shiˍ biˇ kiˇ g'a peˍ lawˬ. Daꞈ shiˍ biˇ kiˇ g'a tsuhˇ ve lawˬ. Biˇ kiˇ teˇ hpaˍ nawˬ ve biˇ caˇ le paˍ le, teˇ shiˍ teˇ pawˆ g'a tsuhˇ chehˇ lawˬ. Naˍ pu teˇ maˇ leh shehˍ k'awˇ deh ve teˇ k'ai nawˬ, naˍ hkawˇ teˇ hkehˇ hpehꞈ, naˍ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Suhˍ ve yawˇ te maˇ g'a le, yawˇ ve naˍ hkawˇ chi hpawˇ g'awˇ peꞈ leh nawˬ tawˇ g'uˬ chehˇ le nawˬ maˇ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te ve nawˬ ve biˇ kiˇ nuˇ ve g'uˇ gaˇ yaˇ yaˇ maˇ shu nawˬ peꞈ chehˇ la chaw teˇ hpaˍ hk'e pa taw appropriate balances, co hpawˇ chehˇ yehˬ awˬ hk'aw lo liˇ daꞈ kehˬ tuˬ g'a te, a nyi awˬ to mawˇ sha tuˬ g'a te leh hk'e te ve, co hpawˇ chehˇ yehˬ G'uiˬsha hpawˇ liˇ nyi ma daꞈ tuˬ, nyi ma daꞈ chehˇ tuˬ g'a te lawˬ leh k'oˆ leh chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te G'uiˬsha hpehꞈ la sheˍ. Tsuhˇ yehˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ liˇ, keˍ daꞈ cawˇ daꞈ yehˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, tsuhˇ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ liˇ yuˬ leh yawˇ hpehꞈ la sheˍ. A nyi ve venˇbaˆ haˉ ve awˬ suhˍ a tsuhˇ hk'a tuˬ laˬ awˬ mvuhˇ tsuhˇ maˇ hpehꞈ. Nawˬ hkawˇ taw ma nyi hkawˇ taw ma k'ai leh uˉ peˇ hkuˇ leh a kaˉ keˍ leh bawˆ keˍ leh tsuhˇ hk'a liˇ venˇbaˆ lehˬ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ lehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve a nyi hk'aˬ htaˇ liˇ g'a ha shaˍ lawˬ mehˍ leh maˇ shaˍ chehˇ ve tuˬ ve lawˬ. Hk'e te a nyi ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ to awˬ htaˇ hpawˇ lo daꞈ tuˬ tsuhˇ tuˬ awˬ suhˍ bon te laˬ sheˍ. Ngaˬ chi hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ shu bon, shu bon aꞈ kehˬ liˇ jaˇ ve a pawˇ leh banana oˇ ve, awˬ banana nyi oˇ ve nawˬ, mvuhˇ yaˇ tsuhˇ ve pawˇ jaˇ tuˬ maˇ dawˇ nawˬ hk'e te laˬ tsuhˇ mawˬ a pawˇ ve oˇ ve g'a tsuhˇ maˇ g'a jehˬ leh yaꞈ chehˇ ceh ceh hpu chehˇ le awˬ jehˬ tsuhˇ hpehꞈ la mehˍ. Hk'e liˇ shu bon oˇ ve awˬ hk'e maˇ ceh maˇ oˇ ve maˍ nehˉ liˇ leh nawˬ G'uiˬsha tehꞈ laˬ yaˇ pa taw, chaw yaˇ nyi a dawˇ law tuˬ awˬ hk'aˇ tehꞈ laˬ yaˇ pa taw tsuhˇ ve maˇ yaꞈ chi awˬ hk'aˇ naˉ naˉ te teˇ hpaˍ le shawˍ tsuhˇ hk'a ve leh, awˬ shaˍ nehˬ laˇ ve teˇ g'aˇ leh a ceh hpu vaˬ yeˬ chi hk'e te leh g'a yehˇ yehˬ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ sheˍ yaˇ oˬ. Yaꞈ nyi k'oˆ gaˇ ve awˬ, a nyi awˬ daꞈ sheˍ awˬ g'awˇ naˍ hpehꞈ leh, daꞈ sheˍ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh, daꞈ sheˍ saˍ laˍ hpehꞈ leh, te chehˇ te gaˇ ve chehˇ sheˍ cawˬ sheˍ hpawˇ le balance g'a cawˬ lawˬ. Caˇ sheˍ dawˬ sheˍ hpawˇ le balance g'a cawˬ ve lawˬ. Viˬ sheˍ kaˇ sheˍ hpawˇ le balance g'a cawˬ ve lawˬ. Leh yehˬ kaꞈ living le good standard living g'a cawˬ ve lawˬ. Oˇ hk'e te teˇ hpaˍ chi ve a hk'aˇ hk'aˇ hpaˍ G'uiˬsha hpawˇ le G'uiˬsha tehꞈ laˬ yaꞈ nyi ve awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cuˇ leh a shaˍ te yaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ nyi ma awˬ hk'aw lo daꞈ chehˇ yaꞈ nyi g'a te lawˬ. Leh chi hk'e te leh, awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ maˬ leh te leh, yaꞈ chi k'oˆ te leh hkiˬ nuˉ teˇ maˬ teˇ hpawˇ nuˉ g'a leh bon laˇ maˍ, bon maˍ yaˇ gaˇ ve a kuˬ liˇ maˇ piˍ hkeh a kuˬ awˬ biˇ yoˬ leh, a kuˬ liˇ hk'aˬ lo teˇ hpawˇ hk'aw leh jaˬ laˬ jaˬ laˬ maˇ lo haˍ liˇ teˇ hpawˇ awˬ hk'aw kuˬ liˇ hk'e te leh, awˬ hkiˇ awˬ ngaˇ maˇ shawˍ shawˍ te leh bon laˇ maˍ ve, hkawˇ taw maˇ maˍ chehˇ liˇ hkawˇ taw maˇ na piˍ chehˇ liˇ bon yehˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ saˍ laˍ ve haꞈ nyi heˆ kuˬ liˇ law laˬ. Hk'e pa taw balance g'a cawˬ lawˬ. Leh a nyi bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh tawˇ leh huˉ huˉ leh te chehˇ liˇ caˇ tuˬ hpawˇ awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ liˇ, awˬ g'aˇ nuˇ sheˍ cawˬ chehˇ shaˍ balance maˇ hpehꞈ sheˍ. Tawˇ g'a chehˇ, te g'a chehˇ, kanˉ mawˬ te chehˇ, hpaˇ geh te laˬ laˇ suhˍ laˇ meh maˇ paw maˍ caˇ tuˬ dawˇ tuˬ a ceh liˇ maˇ cawˬ leh te maˇ g'a sheˍ oˬ leh, awˬ kehˉ te gaˇ jaˇ leh te maˇ g'a sheˍ, miˬ guiˬ chi taˇ lo liˇ hk'a pehꞈ cawˬ mehˍ. Yawˇ ve balance maˇ cawˬ. Chi ve a nyi ve tawˇ hk'aˇ yaˇ oˬ, yehˬ shehˍ hpaˇ dawˇ leh g'a te yaˇ oˬ, yehˬ shehˍ hpaˇ ve kanˉ hk'aˇ yaˇ oˬ, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ yaˇ kaꞈ yaˇ nyi hk'aˇ mvuhˇ ma g'a sheh k'ai leh g'a te sheˍ yaˇ oˬ. Nawˬ kanˉ te leh maˇ lawˬ ve nawˬ mvuhˇ ma liˇ te tuˬ nawˬ g'a maˍ piˇ sheˍ yaˇ oˬ. Nawˬ te leh maˇ lawˬ ve nawˬ yaˇ teˇ hpaˍ liˇ kanˉ te leh nawˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ te leh yehˬ chehˇ sheˍ standard chi ve living standard chi ve balances te tuˬ a nyi ve kanˉ hpehꞈ yaˇ mehˍ. A nyi ve naˍ tiˇ hpehꞈ yaˇ oˬ, a nyi ve awˬ hk'aˇ ve kanˉ hpehꞈ yaˇ oˬ. Mehˆ htaꞈ oˬ, kanˉ ca te la taˆ te la, taˇ naˍ chehˇ. Mehˆ htaꞈ oˬ, yaˇ nyi kanˉ te la, hk'aw yen te la, mehˆ htaꞈ naˍ chehˇ ve. Mehˆ htaꞈ oˬ, g'awˇ tcuhˍ taˇ laˬ tcuhˍ gaˇ leh maˇ gaˇ ve maˇ hk'aw yen te maˇ yanˇ cawˇ chehˇ ve paw htaꞈ te chehˇ mehˆ. Chi hk'e te leh, dawˇ hk'aˇ nyi maˇ hpehꞈ oˬ, yaˇ nyi ngaˇ kanˉ te chehˇ ve chi ve ngaˬ ve yehˬ chi ve hk'oˆ te standard living next year gaˇ ve hk'oˆ te leh hpehꞈ g'a tuˬ le, hk'oˆ te leh shu a shuˍ cawˇ le, hk'oˆ te g'a caˇ tuˬ te ve, a nyi ve hk'aˬ hk'aˇ ve yehˬ kanˉ ve dawˇ hk'aˇ yuˬ leh yehˇ leh g'a te ve kanˉ hk'a hpehꞈ yaw mehˍ. Yaˇ miˇ a g'a cawˬ ve laˇ chi g'a leh yaˇ miˇ maˇ cawˬ ve maˇ te leh yaˇ miˇ k'ai leh maˇ k'oˆ maˇ k'ai, te g'uˇ nawˬ htehˇ te maˇ te g'uˇ leh maˇ te ve teˇ hpaˍ ve maˇ naˍ ke liˇ naˍ jaˇ haw. Te g'a tuˬ liˇ te maˇ g'a haw leh hpehꞈ g'a tuˬ liˇ hpehꞈ maˇ awˬ hk'e pa taw, a nyi ve housing living awˬ hk'aw lo le standard good parents teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve sheˍ yaˇ. Yehˬ kaꞈ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ hpaˍ ha sha teˇ hpaˍ liˇ hk'a faˍ yaˇ oˬ. Uˉ lo teˇ ceuˬ lo lehˬ, awˬ hkawˇ teˇ de maˬ lo teˇ ceuˬ, awˬ hkawˇ teˇ de lo peˍ pa na teˇ hpaˍ le luˉ le luˉ naˉ lo awˬ de laˇ ce k'o, shu laˇ ngaw teˇ yanˇ htaˇ, g'uˇ yehˬ lo laiˬ g'a daˇ le. Tawˇ g'uˇ yehˬ g'a piˇ bon maˬ g'a piˇ yehˬ maˇ peˍ pa na di g'uˇ yehˬ lehˬ, hk'e leh naˉ lo te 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 po chehˇ, naˬ lo g'a yehˬ g'a maˇ shiˉ ce la, a pa shehˍ leh gaˇ yaw, a pa hkawˇ maˇ gaˇ yaw la, ca cuˇ g'a hk'a pa te, chi ve a shu mawˇ e teˇ yanˇ htaˇ a nyi bon maˬ chehˇ yaw ce chi ve te yehˬ awˬ hk'aw lo le maˇ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve pa taw, hk'e ve G'uiˬsha g'awˬ chi ve awˬ nawˇ maˇ kehˬ aˬ. Nawˬ mvuhˇ hkawˇ hk'aw zuh shehˍ leh gaˇ ve yoˬ, mvuhˇ hkawˇ hk'aw zuh shehˍ leh gaˇ ve yoˬ. Hk'e liˇ chaw yaˇ teˇ htaˇ geh ve, nawˬ G'uiˬsha hkawˇ tawꞈ ha leh te chehˇ le, nawˬ ve yehˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ceh maˇ tawˆ pa taw, a nyi G'uiˬsha kanˉ te hk'aw lo shu mawˬ sheˍ, a nyi ha pa taw shu awˬ g'aˇ nuˇ sheˍ le cawˇ sheˍ mehˍ. Hk'e pa taw balance chi ve g'a cawˇ sheˍ yaˇ leh, balance g'a cawˇ sheˍ yaˇ. A nyi ve miˬ guiˬ teˇ hpaˍ hk'aw lo suh teˇ hpaˍ ha sha, tcuhˉ hkeh teˇ hpaˍ hk'aˬ nehˉ g'a ha sha leh, hk'e te ve, a nyi ve baˬ teˇ hpaˍ le clean g'a te sheˍ yaˇ. Tcuhˉ hkeh teˇ maˬ le a yeˇ uiˍ jaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ chehˇ sheˍ. Tcuhˉ hkeh yaˇ maˇ dawˬ, cuˬ ve jaˬ laˬ jaˬ laˬ te leh ve htaꞈ cuˇ nehˉ ve geh yaˇ leh dawˇ yaˇ mehˍ. Ngaˬ le hkeh dawˇ yaˇ. Shu teˇ hpaˍ le hkeh dawˇ leh tcuhˉ hkeh, tcuhˉ hkeh ve maˬ nuˉ hk'a leh, chi te leh htaꞈ cuˇ te laˬ ve hk'e hk'e le mehˉ lawˬ teˇ pehˇ chaw daꞈ maˇ lawˬ leh yawˇ ve te, yawˇ ve appearance ve te maˇ cawˇ yaˇ pa taw ngaˬ ve dawˇ yawˇ yuˬ maˇ cawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ nyi a nyi le oˇ hk'e te leh hpehꞈ ve lawˬ leh, hk'e te G'uiˬsha awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ve leh chi ve chaw yaˇ ve a nyi chehˇ yehˬ awˬ hk'aw lo balance cawˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hpawˇ lo, chehˇ sheˍ miˬ sheˍ hpawˇ lo, miˬ sheˍ kaˇ sheˍ hpawˇ lo leh, tsuhˇ sheˍ yaˇ sheˍ hpawˇ lo awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leh leh vaˬ yehˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo balance g'a hpehꞈ ve law mehˍ. Leh ve, hk'e te yeˬ ve a nyi G'uiˬsha bon kanˉ te yaˇ awˬ hk'aw lo le, maˇ lo te yaˇ pa taw cawˬ lo le awˬ liˇ hpehꞈ te yaˇ oˬ. Hk'e te G'uiˬsha awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngawˬ yeˬ vaˬ tuˬ le ve nyi ma daꞈ yeˬ chaw, good heart, good attitude, good living standard, getting along, leh forgiving person, chi ve teˇ hpaˍ awˬ nawˬ G'uiˬsha ngawˬ yeˬ yaˇ oˬ. A nyi G'uiˬsha geh lo chehˇ laˬ leh, teˇ pawˆ yehˬ g'a daꞈ heˆ, caˇ tuˬ g'a ca hk'aˬ g'a hk'aˬ nyi taˇ hpuˇ laˬ cawˬ k'o chehˇ leh awˬ ngaˇ te yehˬ g'a kuˇ ke maˇ cawˬ. Leh hk'e leh yehˬ kaꞈ teˇ hpaˍ ngawˬ yeˬ hk'e le G'uiˬsha awˬ hk'aw lo kanˉ te ve shu awˬ bon le a ceh dawˇ law maˇ ve, nyi ma pehˉ vaiˇ mehˉ leh a nyi teˇ nyi k'oˆ te leh, nyi ma pehˉ k'awꞈ mehˉ leh oˇ hk'e te leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ lo gaˬ ve nyi ma vaiˇ jaˇ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve yawˇ ceh maˇ ha maˇ dawˇ law le. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ yawˇ ceh teˇ hpaˍ maˇ dawˇ law le. Maˇ lo teˇ kaꞈ awˬ lawn g'aˇ hehnˇ chehˇ hk'e le G'uiˬsha k'oˆ ve, yaˇ paˍ oˬ, nyi ve teˇ maˇ mehˉ sheˍ. Ngaˬ le ngaˬ laiˬ nyi ve mehˉ a mehˍ, maˇ ve awˬ htaˇ daꞈ yaw, awˬ hk'aw maˇ daꞈ lawˬ tehꞈ pa taw ngaˬ yehˇ maˇ g'a leh chi hk'e k'oˆ ve yaˇ oˬ. Chaw nyi g'aˇ leh chaw teˇ g'aˇ ve, chaw nyi g'aˇ ve, chaw nyi g'aˇ awˬ pon kanˉ g'a te yehˇ maˇ g'a nyi teˇ maˇ mawˬ. Inside hpawˇ lo daꞈ tuˬ le g'a cuˇ caˇ yeˬ yaˇ oˬ. G'a te shawˉ yeˬ yaˇ oˬ, practice g'a te yaˇ oˬ. Choˬ lo hpawˇ lo te tuˬ ve, a nyi chehˇ kiˇ miˬ kiˇ hpawˇ lo daꞈ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le a nyi hk'aˬ nehˉ g'a te yeˬ yaˇ oˬ mehˍ. Yehˬ k'oˆ ce teˇ ceuˬ, shiˉ shehˆ ve, yehˬ shiˉ shehˆ maˇ shiˍ a, ngaˬ k'oˆ maˇ la. Hk'e te laˬ leh maˇ shiˉ ve nawˬ yehˬ maˇ teˇ nyi maˇ shiˉ ve shiˍ jaˇ oˬ mehˍ. A htoꞈ te leh oˇ ve shiˉ hk'aˬ chehˇ yaˇ pa taw nawˬ ve maˇ mawˬ yaˇ leh, hk'e le teˇ nyi maˇ shiˉ ve maˇ chehˇ yaˇ pa taw yehˬ oˇ yaˇ maˇ shiˉ ve, iˍ chehˇ maˇ g'a oˬ. Hk'e te pa taw yaˇ miˇ teˇ taˇ yehˬ hk'aw gaˬ ve cawˇ paˍ piˇ hpehˇ baˬ laˬ ve, yaˇ ve ceh ceh, ve ceh ceh ve ceh law ve, hu hu te laˬ leh chi beuꞈ hk'aˇ te k'oˆ taˍ a te laˬ ve yehˬ caˬ shiˉ yeˬ, chi ve mawˬ mawˇ g'a shaˍ yaˇ. Hk'e a nyi ve, chi hk'e te leh mawˬ hpehꞈ yaw chi teˇ hpaˍ maˇ te, maˇ te ve mawˬ ve yaˇ oˬ. Te chi teˇ hpaˍ, te tuˬ teˇ hpaˍ te chehˇ ve maˇ mawˬ sheˍ yaˇ oˬ. Hk'e pa taw, oˇ hk'e te leh a nyi g'a henˇ yuˬ sheˍ yaˇ oˬ. Chaw